Keta haluha fó komentáriu ba, like ha'u-nia channel ida-ne'e, no ikus liu subscribe. Loron di'ak ba ita hotu. Iha tutoriál terseiru matéria estatístika ninian, ha'u sei esplika ba ita-boot sira kona-ba teste validade no teste konfiabilidade, ou validity test no reliability test. Teste validade no teste konfiabilidade uza hodi halo teste ba dadus primáriu ne'ebé prosesu rekolla dadus ne'e hetan husi fahe kestionáriu. Kestionáriu ne'ebé rasik forma husi perguntas barak. No atu garantia perguntas refere viavel ka di'ak, ita presiza halo teste ida-ne'e. Primeiru, teste validade. Teste validade ka validity test ka uji validitas maka teste ida ne'ebé ho objetivu atu haree no koko pontus perguntas iha kestionáriu ninian válidu ona ka seidauk. Válidu katak instrumentu iha pontus kestionáriu nia laran bele uza hodi sukat ba peskiza ne'ebé mak ita atu halo. La válidu katak pontus perguntas husi kestionáriu nia laran seidauk bele uza hodi sukat ita-nia peskiza. Tanba dala ruma, perguntas refere la iha relasaun ho ita-nia peskiza, ka perguntas refere ita repete husi pergunta seluk. Kritéria teste validade. Kuandu uza programa SPSS, regras atu foti desizaun ba teste validade maka: kuandu R sura boot liu R tabela, entaun perguntas refere válidu. Kuandu R sura ki'ik liu R tabela, entaun perguntas refere la válidu. Ou ita mós bele uza regra seluk. Iha rezultadu husi SPSS nian ba teste validade, kuandu valór signifikante ki'ik liu 0,05 no valór Pearson correlation pozitivu, entaun perguntas refere válidu. Kuandu valór signifikante ki'ik liu 0,05 no valór Pearson correlation negativu, entaun perguntas refere la válidu. No ikus liu, kuandu valór signifikante boot liu 0,05, entaun perguntas refere sei la válidu. Kuandu pontus perguntas balun la válidu, ne'e oinsá? Wainhira ita halo teste validade, no rezultadu hatudu katak iha pontus perguntas balun iha ita-nia kestionáriu la válidu, iha buat tolu mak ita bele halo. Primeiru, troka perguntas ne'ebé la válidu ho pergunta seluk. Segundu, troka respondente seluk hodi resposta ita-nia perguntas, maibé perguntas lalika muda. Ikus liu, la troka perguntas no la troka respondente, maibé hasai no lalika uza perguntas refere. Perguntas ne'ebé mak hasai labele kontinua ba halo teste konfiabilidade. Ha'u fó ezemplu. Karik husi perguntas lima, iha perguntas ida mak la válidu, entaun ita uza de'it perguntas haat ne'ebé mak válidu hodi kontinua ba halo teste konfiabilidade. Maibé se hakarak lima ne'e hotu válidu, ita uza fila fali regras rua iha leten. Troka perguntas ou troka respondente. Teste konfiabilidade. Teste konfiabilidade ka reliability test ka uji reliabilitas maka teste ida ne'ebé uza hodi sukat konsisténsia ka estavel respondente wainhira resposta ita-nia perguntas iha kestionáriu nia laran. Konsistente ka estavel signifika katak kuandu ita husu perguntas ida ba respondente ne'ebé hanesan dala tolu ka dala haat iha loron ka oras ne'ebé mak la hanesan, respondente refere sei resposta ho resposta ne'ebé maka hanesan. nia la muda ninia resposta. La konsistente katak, kuandu husu perguntas ida ba respondente ida, dala tolu ka dala haat iha loron ne'ebé la hanesan, nia resposta mós la hanesan, ka sempre halo mudansa ba resposta. Teste ida-ne'e uza hodi haree konsisténsia husi respondente ninia resposta. Nia mantein nafatin ho ninia resposta ka nia muda hela de'it ninia resposta bainhira ita husu perguntas. Kritériu teste konfiabilidade. Kuandu uza SPSS, regras atu foti desizaun ba teste konfiabilidade maka, bainhira ita uza SPSS, sei mosu output iha ne'ebá. Ita atu haree konsistente ka lae, ita haree bazeia tuir valór alfa Cronbach. Kuandu valór alfa Cronbach boot liu 0,60, entaun konsistente ou konfiavel. Maibé kuandu valór alfa Cronbach ki'ik liu 0,60, entaun nia la konsistente ou la konfiavel. Ne'e bele hatudu katak respondente refere sempre halo mudansa ba ninia resposta. Sei mosu pergunta sira katak kuandu la konfiavel ou la konsistente oinsá? Ninia regras entre konfiabilidade ho validade la hanesan. Kuandu validade karik la válidu, ita tenke ser troka ou ita tenke ser muda. Maibé kuandu iha teste konfiabilidade ita atu haree de'it respondente refere konsistente ka lae. Konsistente la'o nafatin, se la konsistente mós ita bele kontinua nafatin. Ho regras ida, teste konfiabilidade foin bele halo kuandu ita-nia kestionáriu liu ona teste validade. Ita labele halo uluk konfiabilidade mak foin ba validade. Ninia regras, ita halo uluk lai teste validade ba ita-nia kestionáriu, mak foin ita bá kontinua iha teste konfiabilidade. Implementasaun teste validade no konfiabilidade uza SPSS. Ha'u foti estudu kazu ida, ita sei haree validade ho konfiabilidade husi estudu kazu ida ho tópiku motivasaun estudu estudante Estatístika 2, Téknika Indústria. Totál respondente iha 20 estudante. Konseitu kestionáriu. Husi ita-nia kestionáriu iha ne'e, ha'u uza kestionáriu ho eskalaun Likert ho perguntas lima. Iha ne'ebá ita sei bele haree. Perguntas primeiru, sempre tama aulas tuir nia oras ba matéria estatístika. Kuandu tama tarde, deside tama nafatin maske matéria la'o dook ona. Iha vontade atu simu matéria estatístika, sempre husu perguntas bainhira ladún komprende ho esplikasaun, sempre resposta perguntas husi dosente. Estudante ou respondente ne'ebé ita hili só bele resposta buat tolu: lae, dala ruma, loos. Lae, ita fó valór 3, dala ruma ita fó valór 2, loos ita fó valór 1. Iha ne'e ha'u husik hakat liu de'it, ha'u hatene katak ita halo tiha ona. I ha'u fó ezemplu, ida-ne'e rezultadu husi ita-nia kestionáriu. Ne'e ha'u foti ezemplu de'it. Ita iha respondente hamutuk 20. 20. I depois perguntas primeiru, segundu, terseiru, kuartu, kintu, resposta hotu ona. Ninia valór mak ne'e, karik bele ita muda uluk lai ba Excel. Cancel. Tabela responde ohin. Ha'u muda tiha ona ba iha Excel. Husi P1, P2, P3, P4, P5. Ninia valór mak ne'e. I ha'u sura fila fali totál, iha sorin. Ezemplu, hetan hitu husi ne'ebé, hitu husi ida mais rua mais ida mais rua mais ida. Ualu hetan husi ne'ebé, rua mais rua mais rua mais ida mais ida. Ne'e to'o remata. Tanba ita presiza ida-ne'e atu uza hodi halo teste validade nian. Oke, iha ona ita kria uluk lai nia variabel. Variabel iha ne'e, ita-nia perguntas, ne'e? Variabel ida, rua, tolu, haat, lima, neen. Ho totál skor orsida. Oke, variabel primeiru ha'u tau P1, P2, P3, P4, P5, P ne'e perguntas. Ne'e ha'u tau T. Desimál nafatin muda ba 0, 0, Ya, ha'u tau. Sorry, deskulpa. Perguntas ida. Tá, deskulpa. Total score. Depois, ninia sasukat ita eskala. Hotu ona, ita iha P1 to'o P5, depois iha T, total score, ita fila fali ba data view, ita iha ona ninia variabel, total hamutuk iha neen iha ne'e. Tanba prepara tiha ona ninia tabela, ha'u copy ninia data, copy, mai to'o iha ne'e, ha'u paste. Oke. Data mak ne'e. Primeiru, ita sei halo uluk lai teste validade. Oinsá ita atu halo teste validade ba iha ita-nia resposta husi ita-nia respondente. Ita iha total hamutuk estudante 20, ho perguntas lima, iha ikus liu ne'ebá iha total score. Oke, ita bá iha analyze, depois bá iha correlate, depois bá iha bivariate. Hatama ita ninia variabel sira-ne'e hotu kedas. Iha box variabel nian. Inklui hotu mós total score. Se hatama hotu ona, keta haluha fó vistu iha Pearson, two tail ho flag significant correlation. Hotu ona ita oke. Dadus mak ne'e. Ita iha data rua iha ne'e. Ita iha data Pearson correlation ho ita iha data significant iha ne'e. Significant two tail. Hanesan regras ohin iha vídeo primeiru ha'u-nian. Ha'u inísiu ho teoria. Válidu kuandu signifikante, valór signifikante por kada perguntas tenke ki'ik liu 0,05. Tenke ki'ik liu 0,05. Haree oinsá? Signifikan, haree husi total score ninia okos, iha ne'e. 0,000, ne'e ba perguntas primeiru, perguntas segundu, 0,001, perguntas terseiru, 0,000, perguntas kuatru, 0,001, perguntas cinco, 0,000. Tanba regras ko'alia katak perguntas ne'e válidu kuandu valór signifikante ki'ik liu 0,005. Entaun, ita bele haree iha ne'e 0,00, entaun ki'ik liu. Husi valór signifikante ida iha ne'e, iha mosu iha ita-nia output, la iha valór signifikante ida mak boot liu 0,05. Deskulpa, 0,005. Entaun, ita-nia pergunta sira iha laran hotu-hotu válidu. Keta haluha, karik ita-boot sira atu save ou export, bele muda tiha export nia laran. Ninia métodu hanesan ha'u esplika tiha ona iha ha'u-nia vídeo segundu kona-ba estatístika deskritiva ninian. Oke, ha'u taka fila fali. No. Tanba ita-nia perguntas ne'ebé ke iha hotu-hotu válidu, entaun ita bele kontinua ba iha teste konfiabilidade. Karik ita-boot sira hetan wainhira mosu output mak iha resposta balu ne'ebé la válidu, hasai tiha de'it ida, uza ida ne'ebé mak válidu de'it. Ezemplu kona iha ne'e, ha'u fó ezemplu karik ha'u-nia perguntas númeru 5 mak mosu la válidu, entaun orsida ha'u kontinua ba iha teste konfiabilidade. Uza de'it perguntas primeiru, segundu, terseiru, kuatru de'it. Ida númeru 5 ne'e ha'u hasai. Maibé tanba iha ne'e ha'u ninia perguntas hotu-hotu válidu, ha'u kontinua ba iha teste konfiabilidade. Oinsá atu halo teste ba konfiabilidade ninian? Nia métodu mak ne'e, ita ba iha analyze, depois ba iha scale, depois ba iha reliability analysis. Klik. Oke. To'o iha ne'e, ita hatama ita ninia variavel perguntas sira-ne'e hotu kedas. Maibé, to'o iha ne'e totál ita sei la hatama. Totál ida-ne'e só ita bele hatama iha teste validade. Kuandu iha teste konfiabilidade, ita sei la hatama. Hotu ona, klik iha statistik. Klik iha scale if item delete. I depois continue. Hotu ona, ita oke. Ya. Ita haree iha ne'ebé. Orsida atu haree ita ninia resposta husi ita-nia respondente ne'e konsistente ka lae, ita haree husi valór Cronbach alfa em geral ou valór Cronbach alfa por cada perguntas. Haree. Iha ne'e Cronbach alfa, ita hetan rezultadu 0,770. Ho númeru perguntas hamutuk lima. Tanba ita haree tuir ninia teoria hatudu katak valór Cronbach alfa kuandu boot liu 0,60, entaun ita ninia resposta husi ita-nia respondente konsistente. Maibé kuandu ita ninia valór Cronbach alfa ki'ik liu 0,60, entaun la konsistente. Ita haree iha ne'e ita-nia valór Cronbach alfa 0,770. Ne'e hatudu katak ita ninia resposta, ita ninia teste konfiabilidade, hatudu katak ita-nia resposta husi ita-nia respondente konsistente. Entaun, ita haree fila fali tan iha kraik. Ida-ne'e ita haree por kada perguntas. Perguntas primeiru, segundu, terseiru, kuartu, kintu, ita haree ninia Cronbach alfa. Por kada perguntas ninia valór boot liu 0,60. Iha valór primeiru, perguntas primeiru, iha ne'ebá 0,699. Besik hanesan, maibé ida-ne'e boot nafatin. Tanba tenke boot liu 0,60. Husi ita ninia teste ida-ne'e, ita bele hatene katak ita ninia valór husi ita-nia perguntas ne'e válidu, no resposta husi ita-nia respondente ne'e konsistente. No, tanba ha'u la presiza atu save, karik ita-boot atu save, bele save ba. To'o iha ne'e de'it, kolega sira. Karik iha dúvidas, karik iha perguntas, bele rai hela komentáriu iha ha'u-nia vídeo nia okos. Ita kontinua fila fali iha vídeo tuirmai iha loron seluk. Loron di'ak ba ita sira hotu. Ya, adeus.